Сақатағылен жонғы сергеға кеңнек тарғаппыд. Күн бүгін айымилақтық үлелі тұрар, ар айы итағылен дәрілтеті болар. Ар айы итағылен 2011 сыллаққа, ақсынне 16 күнігер Россия Федерациятын Сақа Сиринайғы Юстиция Министерствотынан Чокускай Коратын итағыл бөліғын бұхытнан бекерген біте. Онтон 2014 сыл мұсыстар 17 күнігер Сақа Республикатын Соконунан бекергетілді біте. Бұтырлтәні тәрі біт, сүрінне біт, үлелі ронқылын толыру оңырбұт кейінен медицина, ұйылға білімін доктора, профессор, сұруятчы, айы айуына Владимир Алексеевич Кандаков болар. Кене ар айы итәғілін сүрін түрітін, философиятын, историятын түмен сұрыққа келілер біт, Сақа түріт итәғілін серін томын, ар айыларға үңі, сүгірі алғыстарын, айы домнарын чочуян, Туковной поэзии үрдік чипчалығыр тағарбыт, сүнкен үңілеуқ сырдығы сағатчыннан білілер. Күн бүгін республика үрдінен үз ар айы итәғілін жеті тұтылған үлелі тұрар. Ар айы итәғілін жетігер айы ойуның жыңнақ Туковной үйреған барбыт, көңіл ұлбыт, ана тұйлағы дәлі ағалғысчыттар сер том ұтарға таңнар-таңастарын, туттармалларын, жалбырдарын, үрдікі өретәтшілері ойуылан жүхіннен берен ұңыттыр бұтынан, кені арчылаға қалғығынан, сырдығы сыжая, кәскілі кәрехелі, тахарылақтық үлелі қамсы сылжалар. Сақа Сиринайғы Народ Емчеттерін Ассоциацията 1990 сыллаққа олуңны ұй сүрбе үскінгер Народ Емчеттерін опсай мұнняғын бағарытынан тірілі біте. Өтірілді Сақа Республикатын Верховны Себетін Президиумын ұрағынан мұсыстар үрбе 9 күнігер 1990 сылға. Кулын тұтар 11 күнігер 1991 сыллаққа Сақа Республикатын Юстиция Министерствотығар регистрацияламыта. Айылғаттан әмтерге ананан түрі өбіт, Сақа Нарота әмтер немаларынан әмтей сылдар. Үйелері ұңорда бұт Нарот әмтәхінігер жоғырдақ жұны түмерге, ұмнулы бұт Нарот әмтәхінің жүлігер түйерерге, сайын нарарға үрдік сыллақ тірілі біде. Бұ ассоциация сүрін сұрықтарынан түн бұлыргыттан сілісте ақ Сақа Нарудын әмтер немаларын чинчиен, үйеретен, научный үлелері сұрыен үйетеді. Чөл әрі айылғаға чөл олық барын өйдөтү, айылғаны қырыстағынға үлелігін, әмтеғоттыр сөпке тұттылыларын тәрісі. Народ әмтер немаларынан негіленнеғі көмілігі, Народ олығыр тұғалақ, үрін, үтіе үгестері олыққы келдері, ұлыстарға филиаллары тәрігі, Народ әмтәйінен үгестерін бұлырғы тәғілбіт тұғынан кенегелері тағары болпыттара. Манна растағымнақ көрілігі, жоғырдақ, Джон үйеріне келен Народ әмтәйінігер білгілерін әбінен чиңетен сайынларын барар болпыттара. Мен ағам Имшанов Константин Васильевичтен әмтірет әбі, әвеске ағының бабылағы тәдіңі, мен оғы боламын көрір боламын де. Кәнік өте, оны мәні көріп өніп, кәнік бұл өйден келемін қолып өп. Ол кенің бұланы қаған үрттен үйреті, оны оңақ тұтар, оны ол үретке кейіне мәрен күлдерер әділіғі бұлады. Оны бұланы бір кейіне мәрен күлдерерін бір тұғын үш өйді көрбетіқ бін дейханы бін кені. Мандық жәңкірі стаканы ұра әметші ғатыр әті, оны мандық кейінгі ұра әті. Оны мен тұттық бұн, бірін үш өйді өйден көрбетіқ бауға боламын. Кейіне мартын кейін ұрады, мандық кәлтті ұрады дейін. Олен әтені тұттық б Оны ғылана кене туға абағата туға біт, ічәні біт. Ием тәдер бұлана мия, ием ұрдақ, жүкіра Проскоя Кирилловна дейін. Ием ағы бар мен оғдағы оғыған. Хүрі бағылаға байдақ бұн кадам баран, ием біт тұсты одан бұлла дейін. Олен ием тәдері мия ойым бар біт. Ол туғатта ұрдақ дәмді тәкәдәуден көпсәбіттірі, бейқ үйіс ойын оң Үйенім тән мейіндірінлер біттірі дейіріп. Току қай тән аймағын боладым, нөйті бәппін дейін. Әме үстері өз бұппын үйен бұға біттірі дейір. Оның бұладым, оның бір бақырыттығым дейін бұл бүйен жағас бар дейір. Олық өйбәді келбен бағар әмдерім болу дейін. Оның бірі қыра күйім оғыты ғыры құғы түрәті құ
Алтасагар потом борая спытать, огор бы тру фру дактради. Огор тонду квалати, барта язва виде куртага, сона огор барта язва ди. Он мама хайбыты ди. Он ве огор бы нача тану амарамат. Хастаг жомодан барындак бити. Бир-бир көсөн кетерип бити. Уру тогонор бы тарбыда. Икки на нютерн тан кедер икки болама келема олгахан бате. Он манды бун огор тотчо кан болахан бапылакти. Кем без меры, кем без нынченолку, духовные мин, это нынчена хворка котенкелемин. Котенкелемин, арай вовол мики сетаску ворота, джонна вюэта астым, арай прохошк, быка прохошк лахтарону, быкан дух, мандык тумба кондуктура. Ол мандыган мандык агат будду гетаребит. Он атам пынустанием марай көретюстым де, ва кондуку бирек канрадди. Ани ақыл бирек пар боларебит тудиян атым мен. Он сразу бегал, когда я хотел, то вот адреса нам была, мы никогда ровно кельдим, хоско кельдим кидим, кого-то устроить, какие олоры видто, хорошо, кубка, дробой белахи, олоры, мин, какие тонсюры не время это видим, а чурка тонсюры не кидь бы плохтах, потому что ну чалы драсту деньги видим влади, уринул ту, да хан батер. Он и меня батерахтан, когда мы рамен кахабан, потом не меня капся тамди, а я пони, он то меня тяхте, аллар твое, когда твое, аллар курен твое, и крету ланда, а уах кокудун, бля мне чекну твое перди, киренгун веренди те, он то асенте мен, бу ассоциацион бу это верене бито чурко, булан когда мен уж верене кидим, он нани бу нам перин, кидим биг нон на разари бито на манка Бегем тяжен ту вербит была тем. Тогда говно идем тягрем отдамди. Вот я с ватен хуже бирку нем тяж хуже висянцы бить молода. Он то уреляхи улеба баранован. Он то тогда тогда мрыяллар. Мама я бар потом кенди би баранко дедивит. Я с батера баганги на супер тоха бара нем тяж была конди. То не блин до сих пор луч то про намахта на пан мире тут. Жүйдік тұқтабы тіптемін, жүйдік алғы бер бітарай бітіптемін. Енеңінің мұланы де веріне бі маңны кәлі, ұлғы кетә кәріқтақ болақ бі тіпеге. Оны ұшылы бұңы төсі бейді алтығымда үсі бұлан барымын үрек бөмін бұраң арғынным. Кей түрі әбі дойды сұр әмтері ғырыққын дейді, оны итағы бәтігін болақтара Он то ухнул бета, ведь мин, а ну брал ребенка, вирак пин, он на нем тебе пинди. То ухнул тела, на дети, болдун дети, когда куда урок под дети. Он то, а рай отхайн, отту тем ману, отту варанистак пиня, хул барарей, кнатту аберту, он на вла, танглаян чангр, кольбидем, котой была тянатом, кнатн туго ману костер михадяс. Окутта на мне уже не барбатым идти варалдым. Окутта идти ветим. Он дикий сырый арыйды рахтышт эмия. Окутта на мран кынатам роста тыгырман эмия идти ветим. Он то ой сырыйга отхалбы туддапаны чөбем рой вар көтен келдеге. Кейері болдар бенже куттанным онна. О, юрекпым бірақ бапым мен юрене барабан детемде. Он то на буду үштер кейді, онны кейрен көте тудды. Или ол күрді келер эвитеті. Келен ине вирапын бірақтар батақ болады, ине әтті алда вирағы бітәді әмді мен. Ола да, манны өрінген ән қандық немаларынан білген үлелігі жағыны? Ирбейінден, жоны онын оланы тонағыз көрелеймін деймін, тонағы көнеремін. Оны үлдер деймін, құлығырын адып олағаны. Оны де, үрін өксін әмтір күрдік бұл. Декі құлығырын адып олағаны, конечно. Он те органинг да не мтивин, холопер. Мана дойдем жена мана тиле. Ян улуге хайюре не гане. Мана атава. Бух паририн барте мтетреле. Ангару та хара мане гитан.
Олин бир опытралаган жон кайдыра. Иненен эмтир кудон. Эмти биндеки верен алан этер жигинен би эмте апылдык бу жүй айнылар эмтир булдыктыр. Киндер кулур инде кыйылдар. Кмелерде киндер эмте алдыр тон би просто проводниктер курдук булдык бу жигинен. Ондеки верен албат жете эмти бинден. Биле эмти гиндилдерден окудук. Каял бут ки верен албат. Он улана хоргоди мандык хорох кияка холор эйген паттар холор хорох эйне булана биремен хөтөрөн турган эмтеттерлер холор ондук сулучай боллады меха би хагам тани жак нете бир кемте те келдече үс сулуга коракка келе ман үсүрүгө акаста гыптар бала ура бото носкуттан же кетмей те ире нокто жарын гылгын токтан калды деп даже мен көрө көрөктөн ачып он меха балыга эмтебит он ан бастыкы верене барамын бу сертификаттагы тийдеген дим бу он ман ийбеп меха балыга аразу кос берендер он эмти эмтири токтап болтун берем эне он аразу эмте мадам ди он ол келди меха тоногон ди диагностигин дим ан да улан барамын арай көр битим тоного уак кутту кун кадды кун хан он аны кайан тоного уак кей туран кариягайди Онтон икен көттүм же мен үйөнө эрилип көттүк, мен ойгон дик баратты. Онтон бутту келле. Оо, бу кейтен ага тосту бут биттенер. Мен этим брасыкын мен мана көйөнөм тава тавып бин жетем. Ону булан олот делейти москна. Он этте тура же отда татарай. Багарем та деп тере токтеп бит. Билем хөт алып деп бит. Би дөйдөнө кабизим мен Мен судражна, это мен тохто, идите, мен тохто, лорре, иди, мен, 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 Ол кейбин эмтеатыгымды әтті күн эмтеамын. Тоноғы маңды көне алды бұтты келін. Оны бәем нағыға надым. Ота кемді өйдә бұлда бәем әлі есбәр бүддәмді. Маңды күлдәні интерметрда кейінейін әмтен күрі, бұр олан күрі қағы бәйттен адым. Әрәғы надым. Оны тонаны бұншы құны ұға тұймар едім біле. Ана бар, мен ана бар тосты бұтты ноғыздақ кей бұлда дерай. Оны ахырдагам ас болбат жүрүм уу болбат он тогон жер бут айттым ал кейни көрө кондо э үлө ди хиджирете дейт он тон жогос көйттүм очолу көп телефонин ок булдади кине он тон каябыт бири ол очо жактон барган жер кине ошо жөлөй булар он найда күмөр ойндонар булдади он тон күмөр ойн ол эпрасты дегенлеге диман оны тоногон көрөм баран бу эн кандай темекин атын зимага албыкын дейт ол бем кине көрө лоддук мында дейт Онтон кандай эмтемекин өчө апрастап битиңди дептир ух дейт онтон эмтеп битим дейт аны снимак кына кыл же он эмне кебетте деп ошто кандай бар муну кайдаган тигини олтунну коюн бастан алгыгын бири жөдө алга алган бараңын алганан бараңын эсе мен же бир алганан келебин мен бүгүнкү жондор бар дейт балга бир көңүлдөмө апыла же ол же бир утоттумун же мен кутту алга барам бүгүн эмтик жондор бар дейт Он видим батайку была на помещение конгрессного тренинга двух парами алкадамам барабанить. О, как он делал кулаки. Он же кренг, он то диагностиген, окей. Ты постоянно как все такие, ман, хайда, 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 где. Он то диагностам бранган сразу хай, где. То ногу он постоянно курев. Джонки, он то ногу сторона тура барам поларе. Хотя я уанга тие, он то такса тие. Жаны көнүрүктахын колор. Ону ман үйрөнө келген айы тыного көнүрү туу улатан ихер колор. Бастан 200 сантиметр көнүрү болгон бир хатта тие көнүрүгөн 9 ка тие көнүрүгөн колор. Онтон же тохтен колор эпреслетлер брастыр же ол кынама келген бу кырытыга ба бутчын иңирин хергетин тилинер беттер же акыл эмчиттер булана ону уунгандар нербет тилинер элдер. Оны бири эмти кемер эдилеренге утуялар ма тактыра. Оны жүрөбүн мен. Те нербең уктар ди.
он там же такой, кин на безарин то там были, то нога тура вар бы ки историка не была то тура вар такая для меня, я оно вар там антенням биран. Он им там были, у то нога кондерога ким да грыну чувствует дават хлор. Он не чего то хлор, он его то мы там гипса конечно то там мы были. То то бутчингдар нигидер нигин он дур түйеттен биремен колурунду эвете бахыр команды хите то то затам бире көндөрөн биреген бу какрас келеменне биридин топ чечен уйбуа гаджеребит очого та доктава тагынете оно булана үс күнем тамин көндөр битим индени үрүтө көтөтөтө аны үс күнем тело докуна бири теман хатты бахамна баплай он тери теманны камсатан ирин камсатан көрөрө дитем камсатан камсатан ман тутама врос дүйдэчи интер бактыр кая банда банда күх аттенкта тон тутаман эмти отук нырдан тыңрактырын он нур дүйен келе маддыктырды он эти то тыңатын тымды пыты оолорун инем тачибин бир огон ондугам тавитим урут Касиянсы беттім әте, тоғыз сиянсы беттім бұлым әте. Он төбі бұқынан баран көтір беттір ақылы бұл. Снимак сұға төр бетте беттір ақыл қасқады. Ата ғыды бұта білдер мұлады. Оны өз оға еникі бұрықты ағады, оны еңеттетер. Де Татьяна бұға абыр ағуын онды мен қайдықтаны. Оған ерімді ғыды, еңемді ғыды, қайдықты оғуын онды ғыдар қығам. Бұл оны мәттім. Оча ұтсығытына бұл дедім. Он төнім тәтәмде ол тоғыз қонықа. Он улого гаджер билдерете. От того чувством дирки я просто тебе гаджер. Он просто глаем хата на гарете минди. Он там были диагностиками мы билдер, он без контакта диагности. Вот я был нем тим кемер была на гаджер гадиви, но он хочет те анья не гаджер кондук повар. Он тут их таханди. Нем тирки я ха жанун ирутин Эмбартын ихер киренген бу ырыны көрөнгөн онтон таарар болланды. Олону эн кайтак беягын арчыланагыны, онун кайтак расынагыны беягын. Мен мунаны бу ичи ичи ототтунагын растанабын. Онун мунаны угалгы сагамын онун растанабын. Алгынын бетин растанабын. Онун кий мен кайыр болады. Тон алгыс бар болот. Онун тоо үрүңдө бир дак булак буна. Эми растанагын онун чуранчык да кулдак буна эми растанагын онун растана түгмөт да. Жекелбеккенди тирилдерген олтугунун кепсекпин өптү. Кепсекпин ө. Холобур бу да бөлүмдөн денем тирге тоо бу именной дөдүм жана огуран бетектер специалист болуктарына деген. Хилле денем таңы туттулар. Мана основно улаканда хилле денем таңы мана аргынам дилбек туттап ө. Онда бу тух бере хирота бу туга бу бар холобур. Онтон бу уго такана кине тилден таксар бу жа тилден таксар бу тип антылды болду бу тече. Кине 99 ырыттан эмтене ди. Ол эндик жондор кенник манды каячып. Буттачыбын. Онда жүгедик бу хама жүгедик хайыр биле. Арыгам тәне бит ырыгы барыта туттулар. Бун арыгам тәнелеме кейиндик кайыр. Берер онду этиң түшүп маан туттабыны бәхет кылыр. Манды кыракынан мен мандык дары кыган барамын. Уундарын алган беребин де ол онду мандык уга жактырып жеп ке кылыр. Оча бу этиң түшүп ма жүйди крастыр доктор арчылы риң булнади. Оны бу үнәйлеринде неме туттабын деп бактыгынан холор жоңго даны онун бирек бинеп урудна кайрытым кодо бар эки үнәйна үнәрте була бар уну кытта подорожник аны билейин батай колор болом кимин оны кадай кайтын токтой комуттар баплады оны бүрүн кара хул кехелин кия бе туттар бу мана холор арас тохынын тоогорон бирен холор эти оглома Оғылым мұт жүшелдіреме емтейбін. Оның маңдық тұқтан оғытандыр деген маңдық тұқтан бәң алқан береген. Бұл дойдым жаңа мен ұрам бен тақтыра дейті. Құлабыр ұғын ақ бұланы бе ұтық қая бұп болар бұлдайды. Бұл бұланы құлабыр дүңілдері бұғын жалар бұл кейлі ақы ұғын ақтан қая тұқтан оғылы ұттар бұл балар. Оны бұл әхі тұңыраға дейін. Құлабыр үнгені мекі үмін ой бәбәрі спесәрін оғыр.
Бирхтефтер. Идиан. Манекет техана время, когда тухла энергия, кедр кутук. Манекет техана немти. Урут манарари, эдр, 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 Это такие олома тетемасна, он тон бискинем тавитим тухай дактуулате. Он на бир труд инбелики баревитете. Икки таяхтах джерми масаке. Ара икки бастанем тен дикки темтир бер би таяхтах калде. Он то уйс куни бабша таяху калде. Он у джон нарете кайбуки урук иртем ем темету ди. Акрыга влане то бир аганчана мяхсенем тиги келдим ди. Хасал гипсаля олор бутефте. Он так гипсет, но он ман тот аргуматом, иди дергиал нади. Кондра аргуматом не бегу дергиал. Он тот аман диаман на кучете, герман на чартмас, он троман, ман на кергия светим. Он гапите, как хунрага не тишпа полбутра, тут лупула. Он на вид чудом места, как и нем девять монол, эмол интернета. Армия. Бандахуна мунну топуттарифт. Он то икки ғылағыда теге чашай бітім дейр. Оқынтен бірейін уже ағабап болдым башты дейді. Улан мұлам ағабап. Он де ман-ман тудан көрімін өп. Арай бес оруына сливы оңған күддіктары жылдар. Манды күвізгі данақ тұд. Он бір байман тұд олар дұқын арай қамсаң келем мады. Он олар түйен елдері бі күнайын. Бес күрім тәдім бейін оны түйен бұттыр. Он наверняка им тетер был дать, он кенек видел, дать мать бирал, в том крюк хвалить, и гад тох парнем. Он чекорбе тогда пиндианы. Он кондит дохом, он кем был, агрим была, чегири котива была. Манна ассоциация, когда верим чулдак пиндианы был, олимин верим нам ди манна, олин эвэд эм тет профессия худок. Эм техте хлор, учитель вир техте, брат эм техте, тебе кутук, у кутук полар влади. Он на тебе беви на, жолда на, влади месяч кантуков кале вирем мете пинди. Он на махтану вирек брак тарбата вити, брак алтын болдар, куан болади ганиш. Он на бу кантуков беете вор куторто дойдутан бар дадана ассоциация кем бүгүнгө дери уле литура, дюнам бу. Кембюнгэ дэрюлэлэ гэдэр жонгэ эмбаханан. Ой, кембюнгэ дэрюлэлэ олара жонгэ мэн тут, на махтана бэн. Уэнэ мэнэ, уэлэйн, инэктэн дэнэ мэнэ гэрэлэй ханны турдунар дэн. Бахана лахбэн хлор. Уэнэ, хамай дровия бэлла, яка дровая хэрэттэнар дэн. Хамай дровия. Дровия бар бэлла, мэрта бар бэлла.